Inom talya. Bisan og kabayo lang ka. Kinahanglan po kang atimanon. Bisan kakahayop kung mo kana kay kinabuhi. Kinahanglan po kang atimanon, dili ka pasagdan. Labi na kay buntis ka. Di ba talya? Talya. Ako nagtiyan ang kabayo, hapit na siya mga anak. Bisan kabayo lang siya, atimanon po nato. Ato pong atimanon sama sa pag-atiman sa atong kaugalingon. Kay naa man na sila kinabuhi, dili po dapat pasagdaan. Kay wa man koy kuan nakahuman na mo ko sa trabaho sa balay. Nya wa man diri akong bana ug mga anak. Ako may nahibilin. Ako po ni are sa kuan balhinanan sa kabayo ug ako siyang gipainom og tubig kay luoy man buntis man siya nya kinahanglan po nato siyang atimanon. Dili po nato pasagdan kumo kay hayop lang siya. Atong atimanon sama sa atong pag-atiman sa kaugalingon nato kay sama ra man nato pud sila nga naay kinabuhi.